يا الله يا الله يا رحمن المؤمنين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أجرنا من النار. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين وتابع التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح شيخ عبد القادر الجيلي وشيخ سلمان المدني وشيخ عبد القادر إبراهيم الجبلي وشيخ رد المغني الجبلي وشيخ اسماعيل بن محمد، وخصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الشيخ أبي حامد الغزالي الطوسي والشيخ محمد نووي الجهمي وجميع أساتذتنا وأستاذاتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Al-Hasaniyah yang berbahagia, alhamdulillah pada sungguh kali Allah masih beri kita kesempatan, Allah masih beri kita nikmat, sama-sama kita dapat mengaji salat subuh, kemudian lanjutkan dengan mengaji bersama. Mudah-mudahan kita jadi amal jariah kita di kelak di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Itu di halaman 2, kalau kitab saya halaman 48, beda cetakan baik. Halaman 26. Halaman 26. Ketemu Pak ni? Mulai dari awal, fa idza faraghta min ad-du'a'i fala tashtaghil ila waqtil fardhi illa bi fikrin aw tasbihin aw qira'ati Qur'anin. Mudah-mudahan dengan berkitab ngajinya tambah barakah. Kalau lupa kaji bisa nengok kitab. Kalau dah ketik kitab kadang tu terlupa. Di kitab kita banyak doa, banyak doa-doa, banyak amalan-amalan, banyak wirid-wirid. Fa idza faraghta minad du'a'i. Jadi sekali-kali kakek saya baca yang dalam. Saya baca dalamnya. Kerana di dalam itu banyak hadisnya. Yang di dalam itu banyak hadisnya, banyak wiridnya di situ. Yang di dalam. Di halaman 26 atas sekali. Kita mulai dari satu gini. Fa idza faraghta minad du'a'i. Kita mulai lagi sambil jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Thumma qala. Jadi setelah kita masuk ke dalam masjid, salat sunat 2 rakaat, kemudian berniat i'tikaf, lalu setelah itu berdoa dengan doa rakaatayil fajr. Setelah berdoa,
dengan doa yang panjang kemarin, dengan Allahumma ja'al li nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi sya'ri wa nuran fi bashari wa nuran fi lahmi wa nuran fi dami wa nuran fi 'azami wa nuran min bayni yadayya wa nuran min khalfi wa nuran an yamini wa nuran an shimali wa nuran min fawqi wa nuran min tahti. Allahumma zidni nuran wa'tini nuran a'zama nuran waj'alni nuran birahmatika ya arhamar rahimin. Maka dilanjutkan oleh musannif, Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza faraghta minad du'a'i fa idza faraghta minad du'a'i fala tashtaghil ila waqtil fardhi illa bifikrin aw tasbihin aw qiraati qur'anin. Fa idza faraghta minad du'a'i, maka apabila telah selesai engkau daripada berdoa, fala tashtaghil, maka jangan engkau sibukkan dirimu ila waqtil fardhi, sampai kepada waktu sembahyang fardu, illa bifikrin, kecuali engkau sibukkan untuk berfikir, au tasbihin, atau engkau sibukkan untuk bertasbih, au qiraati qur'anin, atau engkau sibukkan untuk membaca Quran. Jadi kalau kita sudah sembahyang sunnah, jangan tidur dulu Pak. Ada amalan sunnahnya. Antara lain bertafakkur, berfikir, atau membaca tasbih, atau membaca Al-Quran. Berfikir di situ bukan berfikir utang. Kayak kau merenung mikir apa je? Mikir utang belum lunas. Mikir kredit, bukan itu yang dipikir. Tapi kita fikir berapa banyak dosa kita yang sudah kita buat, berapa banyak perbuatan baik yang sudah kita lakukan. Itu yang perlu kita fikir. Atau banyak-banyak membaca tasbih, atau banyak-banyak membaca Quran. Penjelasannya apa di dalam fa idza faraghta minad du'a'i au ghairu dzalika, atau lain-lain daripada yang demikian itu. Itu di dalamnya Pak, di dalamnya. Apa wirid yang perlu kita baca ketika setelah salat subuh? Katahmidin, seperti membaca tahmid. Alhamdulillah. Wastighfarin, atau banyak-banyak membaca istighfar. Nah, yang kita seberang kok, guru-guru kita banyak ngajarkan baca istighfar. Mana yang subuh tu Pak? Astaghfirullahalazim min kulli dhanbil azim la yaghfiru dhanbal azim illa rabbal alamin. Terus sampai ditutup dengan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Itu yang diajarkan guru kita. Mulai dari astaghfirullahalazim min kulli dhanbil azim, astaghfirullahalazim adzantuhu, ya ghafur faghfirli dzunubi, ya Allah sampai habis. Karena di situ diajarkan guru kita ada tasbihnya, ada istighfarnya, ada solawatnya, ada tahlilnya, lengkap. Kama rawa an Anasin, yang di dalam tadi saya baca dulu yang di dalam. Ikut penjelasannya, yang di dalam penjelasannya. Di dalam kurung ada fa idza faraghta minad du'a. Itu dalam kurung, di dalam yang di dalam. Ada di luarnya dikit sudah dikurung, tutup kurung ada au ghairu dzalika.
katahmidin wastighfarin. Jika penjelasan hadisnya Pak, apa yang perlu kita baca di tersebut? Kama ruwiya an Anas, sebagaimana diriwayatkan daripada Anas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala sabihata yaumil jumu'ati qabla salatil ghadati astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 marratin. Man qala sabihata yaumil jumu'ati, barang siapa yang membaca sabihata yaumil jumu'ati, pada subuh hari Jumaat, qabla salatil ghadati, sebelum semayang subuh. Jadi ghadati semayang subuh, namanya kadang ghadat, kadang subuh, kadang fajar ya. Barang siapa yang semayang subuh, barang siapa yang mengatakan pada subuh hari Jumaat sebelum semayang subuh, apa yang dibaca? Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 3 kali, 3 marratin, 3 kali. Apa fadilahnya? Ghafarallahu ta'ala dhunubahu, maka Allah Ta'ala ampunkan dhunubahu, akan dosa-dosanya, walau kanat mithla zabadil bahri, sekalipun ada dosa-dosanya itu seumpama buih di lautan. Jadi cuma baca istighfar, Allah ampunkan dosa kita sebanyak buih di lautan. Wa ruwiya an Ummi Rafi' radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Yang hadis kedua diriwayatkan daripada Ummi Rafi' radhiyallahu ta'ala anha, mudah-mudahan Allah meridainya. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laha, bagi Ummi Rafi'. Apa sabda Nabi? Ya Umma Rafi'in, wahai Umma Rafi', idza qumti ila salati, kalau engkau telah melaksanakan salat, engkau telah melaksanakan salat, fasabbihillaha 10, maka bertasbihlah engkau kepada Allah 10 kali, wa hallili 10, bertahlillah engkau 10 kali, wahmidihi 10, bertahmidlah engkau 10 kali, wa kabbirihi 10, dan bertakbirlah engkau 10 kali, wastaghfirihi 10, dan beristighfarlah engkau 10 kali. Jadi kata Nabi dengan Ummi Rafi', ya Umma Rafi', kata Nabi, kalau kau sudah sembahyang subuh, baca tasbih subhanallah 10 kali, bertahlil la ilaha illallah 10 kali, bertahmid alhamdulillah 10 kali, takbir Allahu akbar 10 kali, istighfar astaghfirullah 10 kali. Dibaca itu sesudah subuh, dibaca 10 fa innaki idza sabbahti, maka sesungguhnya engkau, jika engkau telah bertasbih, qala, maka Allah mengatakan, Allah berfirman, hadza li, tasbih kau lah untuk aku. Wa idza halalti, dan ketika engkau telah bertahlil, qala hadza li, pahala tahlil kau lah sudah sampai ke aku. Wa idza hamidti, dan apabila engkau bertahmid, baca alhamdulillah, qala hadza li, pahalanya lah nyampai ke aku. Wa idza kabbarti, dan apabila engkau bertakbir, qala, Allah akan berfirman, hadza li, iko sudah untuk aku. Wa idza astaghfarti, dan apabila engkau mohon ampun kepada Allah, qala, maka Allah akan berfirman, qad fa'altu, sudah aku ampunkan dosa-dosa kau sebelum kau minta ampun kepada aku. InsyaAllah amalannya ringan,
Dan ada banyak ada tu. Subhanallah, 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 subhanallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. 10 10 10 10 10. Allah ampunkan dosa-dosa kita. Sudah dibaca? Belum lagi. Kaki sebelum tutup doa kita baca sama-sama. Karena yang ilmu yang paling elok sudah dipelajari, diamalkan. Minimal sekali seumur hidup. Jangan yang tak pernah. Ya, mudah-mudahan dosa kita sudah Allah ampunkan galau-galau. Amin ya rabbal alamin. Kenapa Pak? Ikut hadisnya panjang. Ya. Kada fil adhkari lin Nawawi. Itulah keterangan yang ada di dalam kitab Al-Adhkar yang ditulis oleh Imam An-Nawawi. Atau panjang itu. Ada lagi wa fil hadisi, dan di dalam hadis, man qala baina tulu'il fajri wa salati subhi, barang siapa yang membacakan antara terbit fajar sampai salat subuh dan salat subuh, antara itu membaca subhanallahil azim wa bihamdihi subhana man yamunnu wa la yumannu alayhi subhana man yujiru wa la yujaru alayhi subhana man la yabra'u minal hawli wal quwwati illa ilayhi subhana man at-tasbihu minnatun minhu ala man i'tamada alayhi subhana man yusabbihu kullu shay'in bihamdihi subhanaka la ilaha illa anta ya man yusabbihu lahul jami' tadarakni bi'afwika fa inni jazu'. Baca itu tadi Pak, tasbih tadi. Thumma yastaghfirullah mi'ata marrat, kemudian dia beristighfar kepada Allah 100 kali. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim 100 kali. Apa fadilahnya? Fa innahu la ya'ti 'alaihi 40 yawman, maka sesungguhnya tak datang kepadanya selama 40 hari illa waqad atathu dunya, kecuali datang kepadanya dunia bihadzafiriha ay biasriha, dengan semua kemudahannya. Kita baca yang tadi tambah istighfar 100 kali, kata Nabi, orang itu selama 40 hari dunia datang kepada dia, mudah galau urusan dunianya. Jadi kalau kita yang punya sesak-sesak urusan dunia, baca amalan itu Pak, ada di kitab. Baca amalan itu, tambah istighfar 100 kali. Dunia apapun kesulitan kita, Allah mudahkan, Allah lepaskan kesusahan. Itu kata Nabi. Tapi ada syaratnya. Apa syaratnya? Wadzalika bisyaratit taqwa. Apa takwa itu? Simpelnya bertakwa itu menjalankan perintah Allah, jauhi larangan Allah. Tak usah nak susah-susah, mudah-mudah baik. Apa perintah Allah? Sembahyang. Yang mudah-mudah, yang mudah-mudah dulu. Sembahyang. Solat. Dalam salah satu riwayat hadis Nabi, barang siapa yang selama 40 hari dia tidak lepas daripada solat fardu berjamaah dengan imam, kecuali Allah datangkan baginya seluruh kemudahan hidupnya. Tak susah. 40 hari. Mungkin kita belum sanggup Pak berjamaah 40 hari. Okeylah, minimal jangan tinggalkan sembahyang. Syaratnya sekok, kata Nabi. Kalau kamu nak mudah urusan dunia, selain baca amalan tadi, syaratnya takwa. Bersyaratnya takwa. Ya, jalankan perintah Allah, jauhi larangan Allah. Gampang, sembahyang. Sembahyang tu. Tak perlu nak sembahyang tu sampai 20 menit. Tidak. Yang penting cukup syarat rukun, sah sembahyang. Ya. Yang penting cukup syarat rukun, sah sembahyang. Tak perlu maca ayatnya tu sudah Fatihah, maca Al-Baqarah rakaat pertama, An-Nisa rakaat kedua, tak perlu.
Yang penting khusyuk kita cukup syarat sah sembahyang. Lurus baik dulu. Ya. Tapi kalau lah mantap niat baru nak baca Al-Baqarah rakaat pertama, An-Nisa kedua silakan. Tapi jangan di tengah sembahyang berjamaah, gelegasan kalau kaki ganti. Ya. Kalau berjamaah usahakan ayatnya yang pendek. Tapi jangan pula mentang-mentang pendek puluh dibagi dua, itu kelewatan pula. Ya. Sedang-sedang baik. Takwa. Menjauhkan larangan Allah. Apa? Jangan berbuat yang haram-haram. Jangan berbuat yang haram-haram. Setiap kita Pak punya ujian masing-masing. Saya pernah dapat ijazah dari guru saya. Kalau setiap kita kan pernah diuji untuk berbuat dosa. Kalau kita Pak ada terniat nak berzina, ada terniat berzina, bau terniat, biasanya, tapi tidak akan pernah terlaksana. Itu ada amalannya. Amalannya apa? Gampang, baca selawat. Setiap hari minimal 100 kali. Setiap orang yang baca salawat, kalau nak berbuat zalim, tak jadi berbuat zalim. Kalau ada orang yang nak berbuat zalim, tak jadi orang berbuat zalim dengan dia. Salawat. Salawatnya apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pendek. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Lagi sambil balik ke rumah, sambil berjalan, selesai sallallahu ala Muhammad tu Pak. Selesai tu. Ya. Nak ke mana Pak? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Selesai. InsyaAllah selesai. Sambil nawarikan sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Selesai. Ya. Orang ngerti, ya 40,000. Sallallahu. Kurangi dikit sallallahu alaihi daripada mulut kita mengucapkan ilah-ilah. Ya. Jadi kalau orang yang istiqomah baca salawat, ketika dia terniat untuk melakukan perbuatan maksiat, tak jadi berbuat maksiat. Ada yang dihalang oleh Allah. Kalau dia nak dibuat jahat dengan orang, nak dizolimi orang, tak jadi orang menzolimi kita. Kenapa? Kerana ada jalan orang itu tak jadi menzolimi orang tersebut. Bacanya salawat. Kalau nak dimudahkan urusan dunia, digampangkan urusan dunia, istighfar. Ditambah bacaan yang tadi. Syaratnya takwa. Ya. Banyak semayang yang gampang, kerjakan semayang, jauhi perbuatan maksiat. Nah, yang paling bahaya zaman kini, maaf Bapak Ibu sekalian, apa namanya kok? Judi slot. Ya. Saya nengok budak zaman kini, kata saya, apa hal macam kau kan lo? Ai kata. Apa kamu tengok set Datuk Zeus, apa nama kata saya? Opoi berjudi, la haula wala quwata illa billah. Boleh itu? Tidak boleh. Haram. Judi itu Pak bukannya muat kayu, lagi ada ngabisi. Contohnya lah banyak Pak. Tetangga rumah saya habis mobil berangkat, rumah tergadai, anak bini hampir bercerai. Perasaan nak menang terus. Itu kan sistem. Padeklah orang buat pada kita nak main. Pertama iyalah menang terus kan. Wah, dapat 5 juta. Ujung-ujungnya apa? Besok pagi habis leres. Tak ada yang enak. Makanya judi itu, kata Roma apa? Menjanjikan kemenangan. Nyanyi kan? Ya, jadi tak go. Ya. Janji baik. Ya, na'udzubillah. Nah, tu wirid-wiridnya Pak, amalan-amalannya. Mudah-mudahan Allah mudahkan kita supaya kita dimudahkan segala urusan dunia. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kalau nak Allah ampunkan dosa, banyak-banyak istighfar. Kalau nak minta mudahkan urusan dunia, itu tadi wiridnya. Zikirnya subhanallahil azim wa bihamdihi subhana man yamunnu wa la yumannu alaih.
Subhana man yujiru wa la yujaru alaih. Subhana man la yabra'u minal hawli wal quwwati illa ilaih. Subhana man tasbihu minnatun minhu ala man i'tamada alaih. Subhana man yusabbihu kullu syai'in bihamdi. Subhanaka la ilaha illa anta ya man yusabbihu lahul jami'u. Tadarakni bi'afwika fa inni jazu'un. Kemudian ditambah istighfar, astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Tu 100 kali. Minimal Pak, cuba dibaca seumur hidup sekali. Rasakan kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang punya ilmu hitam di badan luntur Pak. Luntur dengan dewek. Yang punya pelet masih muda, gagah masih muda kan. Baca itu luntur insya-Allah. Hilang dengan sendirinya. Kita punya kesulitan dunia, InsyaAllah dimudahkan Allah kesulitannya itu. Syaratnya seko, kata Nabi. Apa syaratnya kata ulama? Takwa. Takwa itu standarnya apa? Semayang, ngaji, puasa, zakat. Itu standarnya. Ninggalkan larang, standarnya apa? Jangan ngerjakan yang buruk-buruk, tinggalkan maksiat. Itu yang standar-standar. Jangan membuat yang haram haram. InsyaAllah semua kesulitan kita, kata Nabi tadi, la ya'ti alaihi arba'una yawman, akan datang padanya selama 40 hari kecuali Allah mudahkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ayo Pak, kita sama-sama baca satu zikir tadi yang diriwayatkan dari Ummi Rafi'ah. Ya. Yang di dalam Pak, baca di dalam. Saya baca yang di dalam. Ya. Sama-sama kita. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, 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 subhanallah. 10 kali. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullah
العظيم أستغفر الله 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 العظيم. Allah. Ditambah Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil azim wa bihamdihi subhana man yamunnu wa la yumannu alayhi subhana man yujiru wa la yujaru alayhi subhana man la yabra'u minal hawli wal quwwati illa ilayhi subhana man at-tasbihu minnatun minhu ala man i'tamada alayhi subhana man yusabbihu kullu shay'in bihamdihi subhanaka la ilaha illa anta ya man yusabbihu lahul jami' tadarakni bi'afwika fa inni jazuu. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Silakan berdoa, minta dengan apa yang Bapak Ibu hajatkan masing-masing. Ya riyatal mustaghithin aghithna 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 bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Silakan diamalkan Bapak Ibu sekalian. Itu ada di kitab, yang belum punya kitabnya tak cukup. Tak. Kurang. Minggu depan nak dibawa lagi Pak. Bagi yang nak pakai kitab, yang tak pakai kitab juga tak apa-apa. Namun ngaji lebih afdal kalau berkitab. Jika ada pertanyaan saya jawab. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, minggu yang lalu kita belajar tentang solat Jumat. Ya. Syarat solat Jumat itu antara lain mustautin, muqim 40 atau lebih dari 40 orang. Itu syarat ya. Antum mustautin, ada muqim, itu kemarin sudah saya jelaskan. Yang saya tanyakan, apakah sah kalau salat Jumat bukan mustautin tapi muqim dan lebih dari 40 orang? Karena dulu tempat saya bekerja di camp dalam hutan selalu mendirikan salat Jumat. Menurut mazhab Asy-Syafi'i, syarat sahnya, syarat untuk kecukupan melaksanakan Jumat itu
Orang yang melaksanakan itu kemarin mustautin. Mustautin itu siapa kemarin? Orang yang bawa tempat tinggal di situ, berKTP di situ, rumahnya di situ. Ya. Kalau nyo tinggal di situ tapi bakal balik ke rumahnya lagi, merantau lebih dari 3 hari, namanya kemarin muqimin. Kalau nyo dak ada tunak di situ, cuman pergi kerana kerja, namanya musafirin. Menurut mazhab Syafi'i, kalau dia bukan mustautin, maka Jumatnya tidak sah. Tapi tetap wajib melaksanakan Jumat. Dan menurut mazhab Syafi'i itu harus 40 orang. 40 orang kemarin yang seperti saya katakan, 40 orang itu adalah 40 yang betul bacaan Fatihahnya, yang mantap solatnya, yang tahu cukup syarat dan rukun dalam mengerjakan Jumat. Makanya kita seberang kok Pak, 3 kampung kok, Kolak Kemang, Ulu Gedong, Kampung Tengah ni, Jelmu, semayangnya di situ, di Masjid Al-Ihsaniyah. Apakah orang kita kena tak dengan alim-alim? Banyak dengan alim di seberang kok, tapi mereka khawatir solat Jumatnya tidak sah, maka gabung pada satu tempat. Ya. Bukan berarti tak nak itu tak, tapi memang menjaga ihtiyatnya guru-guru kita bengin. Jadi kalau macam tu sah dah Jumatnya. Jumatnya tetap sah, tapi ditambah solat zuhur. Itu menurut mazhab Syafi'i. Tapi menurut mazhab yang lain, salah satunya Hanafi, Jumat itu cukup imam dengan makmum selesai. Ada imam, ada makmum seorang, selesai. Mazhab yang lain katakan tak mesti harus 40, 10 orang cukup. Ada yang katakan cukup 1 imam, 2 makmum, selesai. Itu menurut mazhab yang lain. Tapi kalau nak ikut cara mazhab yang lain, silakan khutbahnya cara mazhab itu, silakan cara khutbahnya mazhab Hanafi, silakan cara ruku'an, cara solatnya mazhab Hanafi, jangan cara solatnya cara Syafi'i, tapi hitungan jumlahnya ikut mazhab Hanafi. Itu yang tak boleh. Itu namanya talfiq. Jadi kalau yang konsep yang kasusnya macam itu tadi, Jumatnya tetap sah, tapi jangan lupa dalam mazhab Syafi'i ditambah solat zuhur. Nah, itu baik. Yang kedua, saya pernah ditegur orang, solat Jumat kurang dari 40 sah katanya. Saya pernah solat Jumat dengan jamaahnya sekitar 20 orang. Beliau menjelaskan kerana hadisnya sahih dari Bukhari dan Muslim. Saya tetap solat Jumat berjamaah, setelah selesai pulang ke rumah saya lakukan solat zuhur. Bagaimana pendapat Ustaz? Betul yang Bapak kerjakan. Okay. Hadisnya yang disampaikan oleh orang tersebut juga tidak salah. Juga tidak salah. Tapi ulama kita dulu ada ijtihad. Dan kita beramal bukan hanya langsung ambil ke Quran dan hadis. Tidak boleh Pak. Kita bukan ahli ijtihad. Kita bukan mujtahid. Kalau ilmu kita belum sampai ke taraf mujtahid, kita harus taklid. Kita harus mengikut kepada pendapat ulama. Nah, oleh kerana itu, kalau memang dia berpendapat seperti itu, biarkanlah dia. Tapi kita ikut cara guru-guru kita, cara ulama-ulama kita dulu. Kalau kita belum punya ilmunya untuk berijtihad, maka yang Bapak lakukan sudah betul. Sesudah Jumat silakan kerjakan Jumatnya, tapi setelah itu ditambah dengan zuhurnya. Karena memang menurut mazhab Syafi'i, syarat dan rukunnya itu kurang di dalam melaksanakan Jumat. Mungkin itu yang bisa dijawab, mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah Bapak Ibu sekalian, kita lanjutkan pada minggu akan datang. Fa idza sami'tal adzan, maka apabila engkau mendengar azan, wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها الاستقامة تتبعها الكرامة وتحشرنا بعبادك الصالحين بالسعادة والكرامة في الدين والدنيا والآخرة إلى يوم القيامة
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nah, ada pun. Salat dulu. Allahumma salli. Hah? Enggak usah. Ya. Ya, kasih banyak boleh ya?